Jesus, bakla. Yema tayo! Yema! Madi! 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 Yema! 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 Hindi ko pala na-video yung kanina, yung Yema. Ulitin natin, game. Wala tayo kumukuha sa isa. Ano na yung nalagay mo, mama? Dito tayo. Angel, pwedeng maging Yema. Game. Yema! Yema! Kaya hindi nakapag-technica, no? Ayan ang pag-picture pa doon. Sa tao na dahil sa Yema. Pag-picture na ako sa Yema. Nakapag siya. Uyo. Yema. Don't stop. Kita Malu. Ano bala? Pero bala? Ano? Wala na yung ano eh. Nagbindi na lang. Oh, baby, baby, baby. My baby, baby. Oh, Mali maglalaki. Tsaka dito ka natin. Say sword. Oy, nasan ka na, Donald Duck? Hypnotize. Ten, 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 Yo, yo, Mimi Zara. Di ganyan, tapos ayan, tapos, Ato, ulod na. Mike, ayun sila kare. Aking bahay. Yema.